Ech begréissen Iech an enger neier Emissioun op Besuch an do hunn ech haut direkt zwee Invitéen. Et ass dat den Yves Desquiotz an de Guy Lepage. Gudden Owend, gudde Moien oder wéi der et ëmmer wëllt huelen, dir zwee. Gudde Moien. Jo, salut. D'Comedy Show 2023, 2024 ass ugesot mat iech zwee. Wéi ass et zu ärem, souzesoen dem Comeback eigentlech komm? Bon, wou soll ech ufänken? No 15 Joer hu mer eis dann entscheet, eng Kéier nees e Comeback ze maachen. An dat Flott ass jo elo hei, wou mer elo hei ophuelen, war u sech dee Grond, firwat et dat iwwerhaapt nees eng Kéier gëtt, well mer hei einfach, fir dem Patron, deen e gudde Kolleg vun eis ass, e Gefalen ze maachen, hate mer einfach, an do ass dat entstanen. A wéi mer do nees Blutt geleckt hunn, jo, do, haaptsächlech de Guy war ganz schlëmm, also. Du schwätz esou an Tranchestécker, dat kee versteet. Also hei si mer erëm eropgetrueden no 15 Joer fir d'éischt. Dir hat jo awer och schonn virdrun Optrëtter, ne? Jo, mä dat ass 15 Joer hier, gell? Dat war 2002 bis 2007, do ware mer als Comedy do ënnerwee an dunn hu mer eng Paus gemat an déi huet e puer Joer gedauert an op eemol si mer erëm opgetaucht. Elo leeft d'Comedy Show 2023, 2024 an bis den 16 Mäerz ass déi lescht, dat ass dann, wéi nennen se dat, d'Ofschloss, also net déi, jo net déi Ofschloss, mee déi lescht. Dono ass keng Comedy Show méi, dono hu mer just nach eng grouss Ofschlossfeier, wou mer dann fir e gudden Zweck herno eppes spenden. Yves, wéi bass du eigentlech zu dengem fréiere Gesang, deen ech och immens gutt fonnt hunn an et ganz lëschteg Lidder sinn, bemol op Comedy komm? Also un sech ass den den Dieter Dee ass jo aus der Comedy. Soe mir mol einfach, wéi ass den Dieter Dee do entstanen? Gëtt dat méi einfach? Nee, dat ass elo, jo richteg, den Dieter Dee ass un sech aus der Comedy Show entstanen. Dat heescht, d'Comedy Show 2002 bis 2007 ass un sech entstanen aus den rtl Déckkäpp, wou mer waren. An voilà, an du. Deemol war den Dieter Dee do an deen ass da parallel mat der Comedy Show gelaf. An bon, den Dieter Dee gëtt et jo nach deelweis, awer u sech hëlt d'Comedy Show mech am Moment esou an, wéi seet dat, voll an an Usproch, datt ech mech dorobber konzentréieren an mengem Kolleeg dem Guichen d'Comedy Show ze maachen. Dat mécht mega mega Spaass an dat ass richteg flott. Du sees hei ëmmer Comedy Show, mee ëm wat geet et do eigentlech? Oh, Themen, also kréien se alleguerten an d'Spaken. Also un sech ass et jo esou, mir hate jo, wéi mer d'Première haten, war virun de Wahlen, do hate mer verschidde Saachen, dat ass no de Wahlen an do hu mer schonn de Programm nees adaptéiert fir, ah jo, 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 mir updaten ëmmer, mir probéieren ëmmer aktuell ze bleiwen. Et sinn natierlech, déi ganz Show zitt sech un sech, Wéi e roude, also et ass e roude Fuedem, deen sech duerch déi ganz Show zitt. An dann improviséiere mer, mir, mir updaten. Also et ass ëmmer, ech mengen, een, deen eng Show gesinn huet, deen huet se net all gesinn, well et ass ëmmer, et ass ëmmer eppes aneschters. Jo, jo, jo. Also ech fänke mol un, Mir hunn, u sech ass dat 2002 entstanen, dass mer, dass mer e Supermarché ëmmer e bësse verarscht hunn. All Caissière Lëtzebuergesch geschwat. Bon, lo schwätzen se Franséisch, ok, sinn ech och nach mat d'accord, mee lo verstinn se mol kee Franséisch méi. Wéi da, wéi, Franséisch verstinn se awer nach ëmmer? Nee, ech war lo d'lescht Kéier do, sot ech, entschëllegt, kinnt ech eng Tut kréien? Hä? Je peux avoir un klaxon? Dat huet och net verstanen. Oh, e Klaxon, eng Tut, du bass e richtege Baptiste Klaxon. Da steet en do an dann ass do een am gaangen, deen huet de Weenche voll mat Toilettenpabeier leien. Toilettenpabeier, esou de Weenche voll. An dann ass, da kënnt hien dohinner, Ey, 't ass kee Corona méi, hë? Du brauchs net dee ganze Toilettepabeier ze kafen, hë? Du hues se net méi all, soll ech mam Fouss an Aarsch rennen? Da seet deen, Entschëllegt, dierf ech de Réier opfëllen? An dat geet dann natierlech och, kënnt dat, dat muss dann nees eng Kéier esou kuerz zeréckkommen. Dann hu mer natierlech eng Figur, déi deemools entstanen ass, den Urin Gringrungrai. Deen hu mer och elo adaptéiert, well elo d'Wale waren, déi Gring sinn net méi do, dann ass elo den Uren Grungrei, do hunn ech awer missen oppassen, jo, nee, an dann hu mer, dann hu mer natierlech eis, eis Kollege vu Cajoin on Tour, déi och elo aneschters heeschen. An zwee Kollegen Pecherten. Jo, dat si ganz neier. Ganz neier, jo. An dann déi Professeren, déi kommen. Jo, jo, Professere sinn do. An dann hu mer e ganz prominenten Affekot do, ech soen elo keen Numm. Komm der do drobber. Maja, déi Geschicht ass ganz einfach. Ech hat mer de rietse klenge Fanger gebrach. An da hat ech do, wann s de dann op d'Toilette gees, da muss de mat der lénker Hand den, den, de Cul, j'espère, dass dir all mengt, wësst wat ech mengen, muss de ofbotzen. Mee bon, dann sëtz de do an dann hunn ech mer sou verschidde Leit da virgestallt, déi géifen dann do gutt maachen, wa se sech net kéinten den, den Aarsch ofbotzen. Jo, u ween hat der dann do sou geduecht? Bon, bon, effektiv, dat ass ganz, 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 ganz speziell. Wann ech op der Toilette sëtzen, hunn ech ëmmer sou meng, meng, meng eege Fantasie. Wéi soll ech dat elo soen? Ech stelle mer vir, ech giff mam Auto fueren. Ech wär zu Veianen, da fueren ech iwwer Bëttel bis op Asselborn eng Hame Schmier iessen. Bleiwen ech kuerz bei mengem Schneider stoen an do sot ech mir, Oh Gaston, waars du hei en Tour mëss, fuer léiwer nees heem oder géi op de Schéisstand e bësse schéissen. Mee do hat ech kee Polver méi. Da fiers de eben heem. Mécht bei iech eigentlech Texte du oder? Se ginn am Fong all mécht den Yves, deen huet gutt Zäit dofir. Nee, dat ass effektiv, hien ass do dee kreativ Oder fir fir dee Blödsinn do ze schreiwen. Also Blödsinn, also Comedy. Oh freck, den Yves hunn ech kennegeléiert, do war ech op Huitième. Huitième am Lycée Technique Esch, Gebai Lalleng war dat nach. Do hunn ech de kennegeléiert. Schoulfester ware mer zesummen am Fatz, dat huet Fräizäit an der Schoul geheescht. An vun do un ass et wéi ech ofgaang. Also un sech muss ech jo soen, mir hunn, mir hunn déi Zäit jo schonn och scho Comedy gemaach, dat heescht, jo mir hunn Theater zesumme gespillt, mee duerno hu mer ugefaange mat Comedy, dat heescht mir si bei d'Leit schelle gaangen a fortgelaf. Oder, oder mir sinn, mir sinn, mir si mat enger universaler Fernbedienung si mer duerch d'Duerfstrooss gelaf, déi Zäit war jo nach do vill Elektriker, déi haten dann ëmmer déi Fernseher vir an der Déngesch, hu mer dann do D'Musek bis an een opgemaach. Also fir déi Leit déi eis elo erëmerkennen, Moien. Lo weess ech och firwat an der Uelzechtstrooss dann d'Musek heiansdo an de Geschäfter därmoossen haart war. Dat war dir mat de Fernsteierungen, ne? Ech mengen vun do aus un ware mer permanent zesummen. Mir sinn dann och zesummen an d'Arméi gaang, zesummen bei d'Police an mir halen och zesumme bei der Police dann op. Voilà. Guy, du bass och bei der Police, oder? Ah, du wousst dat net? Dach, ech sinn och bei der Police. Wéi gesot, mir sinn an der Arméi zesummen agezu ginn. Virdru ware mer nach zesummen an der Léierbud. Hä? Mir hunn alles. Dat hat ech jo ganz vergass. Ja, ja, fir d'éischt d'Léierbud, dann hu mer zesummen ofgebrach an der Léierbud, well dat vill ze vill Blodere gi sinn. An dunn si mer zesummen an d'Musterung gaangen, an d'Arméi gaangen. Wéi kënnt Der e seriöe Beruff Dir sidd allen zwee vu Beruff aus bei der Police. Owes nach Comedy maachen, wéi trennt der dat? Ech mengen, do muss jo eng Distanz sinn zu deem engem an deem aneren. Dat war net ëmmer esou einfach, mee et ass awer näischt schif gaangen, loosse mer esou soen. Dat heescht, Dir sidd awer och erkannt ginn herno op der Bühn? Jo, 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 also op der Bühn oder op der Strooss, gell. Bass du net deen? Dach. Jo, mee dann war dat huet awer näischt geännert un der Situatioun. Jo, genau. Ech menge mir hunn och ëmmer, mir hunn probéiert déi Saache strikt ze trennen. Dat heescht, och elo hei, mir schwätzen elo enker ganz kuerz dovunner, datt dat esou ass, ech mengen, et ass bekannt an dat seet, well mir, mir hunn ëmmer gesot, dat eent ass dat eent, dat anert ass dat anert, well soss och mam, och bei Dieter an esou, dat war, dat war och ëmmer déi Geschichten do, vun dohier einfach, einfach trennen an dann. Da bass de gutt. Yves, elo speziell fir dech elo, du has jo och emol eng Zäit e klengen Ausfluch gemaach op déi däitsch Télé, bei den däitschen rtl, do wor déi Sendung gelaf vun den Autohändler. An bemol hues du do matgespillt. Wéi ass et dann dozou komm? Dat war och schonn e Strapp hier. Jo, dat war, dat war u sech duerch, duerch déi Optrëtter zu Mallorca an wou ech an Däitschland mat op enger, op enger Tour war, op enger Tournée war, wou ech de Jörg Andraga an Theaterhänner deemools kennegeléiert hunn. An aus, mir sinn, mir si gutt Kollege ginn. Ech mengen, ech hunn elo nach mam Dragan hunn ech nach ganz vill Kontakt. An du hunn si gesot, Wär dat näischt fir do matzespillen? An du hunn ech do matgespillt. Dat war, war eng flott Saach, jo. Mee wéi gesot, dat ass, dat ass awer schonn och laang hier. Ass dann no dësem Gaaschtoptrëtt nach iergend eng Ufro komm vun der däitscher Televisioun? Ech hat een ee Comedy-Optrëtt enker bei Sardinien an ech hat enker e Comedy-Optrëtt bei, wéi huet dat geheescht, Neun Live. Jo, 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 mee awer et muss een ëmmer bedenken, wéi soll ech elo soen, den däitsche Marché, déi hunn, déi hunn, déi hunn 80, 80 Millioune Leit, gell, ech mengen, déi brauchen, déi waarden net op eis, déi waarden net op. Nee, also mir waren, mir waren 2006 muss dat gewiescht sinn, ware mer gefrot gi fir am, am Quatsch Comedy Club opzetrieden. An do war awer eppes dotëscht komm, dat konnte mer dunn, dee Moment konnte mer déi Invitatioun net unhuelen. A wann s de eng Invitatioun do ofsees, kriss de keng zweet méi. Bon, et sinn ebe Saachen, déi virkommen, wou s de net kanns änneren an voilà. Mee awer, wéi gesot, also mir sinn, mir sinn zefridde mat deem, wat mer maachen, well mir maachen dat, well et eis Spaass mécht a mir maachen et net, well mer wëlle elo, wéi seet een dat? Ultra berühmt ginn oder steeräich oder, well dat geschitt am Fong och net, dass. Räich si mer jo schonn. Mir haten natierlech, do muss een awer elo soen, dass och Comedy ass och deelweis eng Affär gewiescht, nach déi Zäit wou wou am Ufank vun der Comedy war mat Planet rtl, ne, dat däerf mer net, ja ja ja, dat däerf mer däerf mer net vergiessen, Planet rtl déi Zäit mam mam Jérôme, wou mer och d'Lidd gemaach han, Ech wëll nëmmen de Jérôme, dat war, do ware mer awer och relativ, Jo, do ware mer e puermol an der Sendung, Wat ech immens schued fannen, Dir hutt esou fantastesch Lidder. Et sinn der och drënne déi si ganz populär, mee wisou ginn et dovunner keng Videoclippen? Also d'Produktioun vun engem Clip, ech mengen dat muss een ëmmer bedenken, d'Produktioun vun engem Clip ass relativ opwänneg an et ass elo net, datt mer, datt mer net déi Zäit hätten, fir dat ze maachen, mee et ass éischter eng eng Affär vum vum Finanziellen, well déi Leit, déi dat maachen, dat kascht jo och an ech meng ech mengen, wann een e richtegen e richtegen professionelle Clip dréint, Do si mer direkt am véierstellege Beräich. Dat heescht, da geet et net duer, fir engem 200 Euro ze ginn, datt deen dat mécht. An dat ass d'Problematik bei de Clibb. Esou, elo muss ee bedenken, mir gi jo an de, wéi elo hei déi nei Show, hu mer nei, 9 nei Lidder gemaach. Dat heescht, mir ginn 9 Lidder gi quasi produzéiert am Tounstudio mat Chouer, mat Background, mat hei an do. Déi maacht Der schonn am Virfeld? Jo, jo, dat ass, dat ass jo schonn alles am Virfeld gemaach. Esou, dat kascht schonn en X-Budget, gell? Lo stell mol vir, lo stell mol vir, du giss enker fir déi 9 Lidder giss enker 9 Clippe maachen, dat, dat wär jo net ze finanzéieren. Jo, dat Lidd mam Führerschäin, dat ass och ganz flott, ne? Ganz bekannt ginn, ganz vill um Radio Dat gelaf. ass, dat ass och an der Comedy-Show deelweis entstanen, ne? Den, also den, dat ass sou, mä dat war u sech dat éischt Lidd vum Dieter, dat u sech an der, duerch d'Comedy-Show u sech eropkomm ass, deemools och dann Et war eng Chance, dass dass rtl et deemools och direkt akzeptéiert huet an déi Zäit um Radio wierklech gepusht huet. An dass haut nach, dat muss ech soen, ech hat ech hat jo och mat Dieter opgehalen iwwer 10 Joer an do hat ech lescht Joer am Oktober en Optrëtt zu Waasserbëlleg op enger grousser Mallorca-Party an do waren u sech, ech mengen, 8 Prozent vun de Leit, déi do waren, waren am Alter vun. Wou s de sees, déi waren déi Zäit nach net ënnerwee, wéi den Dieter wierklech do ginn ass. An dat Lidd ass direkt, also all Mënsch kennt et nach an dat, dat mécht engem da Freed. Wëlle Party, Béier, Sangria a Wäin, mat 15 Punkten op dem Führerschäin. Party, Béier, Sangria a Wäin, an de Führerschäin. Mir wëlle Party, Béier, Sangria a Wäin, mat 15 Punkten op dem Führerschäin. Party, Béier, Sangria a Wäin, an de Führerschäin. Dat mierks de och elo, wéi seet dat, mat aner Lidder, déi mär maachen. Wann eist Haaptlidd zum Beispill, wou ech ganz stolz drop sinn, wann ech dat däerf soen, dat ass S'il vous plaît, parlez-vous pas français. Do si mer amgaangen, do si mer amgaangen, fir e Clip driwwer nozedenken. Voilà. Et muss ee bedenken, et gëtt en, et gëtt eng Versioun op Youtube. wou u sech de Lidd leeft an den Text mat leeft. Da hat eng hat eng Kéier een dat gemaach, dat war mir net selwer, et hat een dat eng Kéier gemaach an dee Clip, an dat muss een einfach elo soen, do si mer stolz driwwer, deen huet fir Lëtzebuerger Verhältnisser, e Lidd op Lëtzebuerger Sprooch huet iwwer 200.000 Klicks op Youtube. Dat ass vill. Dat ass vill fir e Lëtzebuerger, also zemools als Lëtzebuerger Text, ne, dat heescht, kanns jo als Lëtzebuerger e Lidd hunn an enger anerer Sprooch, dass dat Mee hei ass wierklech reng lëtzebuergesch Text, 200.000 Klicks, si mer stolz drop. An en plus. En plus ass et nach, och op Youtube fënns de Video vun enger Schwäizer Klass, déi dat op Lëtzebuergesch sangen. Do kënnt de Schoulmeeschter mat der Gittar an da sangen déi Schwäizer Schoulklass, do Primärschoul oder wéi s de dat nenne wëlls, déi sangen dat Lidd, s'il vous plaît, déi sangen dat do op Lëtzebuergesch. Dat muss de gekuckt hunn, dat ass bal net ze gleewen. All Dag lo geet mueres mäi Wecker. Als éischt ginn ech da bei de Bäcker. Léif Madamm. Maach mir 6 Mëtschen dran. S'il vous plaît, parlez-vous pas français? Ech war mat Kollegen een huelen. Ech wollt do eng Tournée bezuelen. Gudden Här, ech hätt d'Rechnung lo gär. S'il vous plaît, parlez-vous pas français? Je tu il elle et nous sommes vous et ils sont tous heureux. Dat ass dach richteg uerg bei eis zu Lëtzebuerg. Dat mécht mech traureg, dass ech a mengem eegene Land Geschwënn néierens méi meng Sproch schwätze kann. S'il vous plaît, parlez-vous pas français? Ween schreift bei Iech d'Musek respektiv d'Texte fir d'Lidder? Deelweis sinn et Coveren an deelweis ass et selwer geschriwwen. Mee wéi gesot, awer haaptsächlech sinn et Coveren. Dat heescht, mir erfanne fir d'Comedy näischt Neies, wat d'Musek ubelaangt, well du wëlls jo keng Lidder verkafen, du wëlls jo, du wëlls jo, wéi seet een dat, Ënnerhalung verkafen. Du wëlls jo, datt d'Leit, wa se d'Melodie héieren, schonn déi Melodie direkt am Kapp hunn An dann den Text, an dat hu mer op der Première och gemierkt, bei verschidde Lidder ass den Text och direkt am Refrain, d'Leit direkt matgesongen an. Kee Béier méi, mir hu kee Béier méi, mir hunn, mir hunn, mir hu kee Béier méi, mir hu kee Béier méi, mir hu kee Béier méi, mir hunn, mir hunn, mir hu kee Béier méi. Owes gi mär géint een huelen, wee soll es Tournée bezuelen? Treffen eis all owes an der Bar. Bréng eis nach deen allerleschten, dat ass wierklech dach dee beschten, dat ass wierklech einfach wonnerbar. An ass de Wiert och midd, sange mir him all e Lidd. Mir hu kee Béier méi, mir hu kee Béier méi, mir hunn, mir hunn, mir hu kee Béier méi, mir hu kee Béier méi, mir hu kee Béier méi, mir hunn, mir hunn, mir hu kee Béier méi. Yves, du gees nach op Mallorca an d'Vakanz, huelen ech un, privat oder esou, mee Optrëtter Ass domat eriwwer zu Mallorca? Waart esou, also fänke vu vir un, ech lung zu Mallorca beim Swimmingpool, duerfir hunn ech bis elo wéi s gesot hues vu Mallorca, du geet den Telefon vum Patron hei, so ech wëll Lëtzebuerger en Owend maachen, hues de keng gutt Iddi? Ech sot, ha gëmm mer zwou Minutten, ech ruffen der zeréck. Sou, du hunn ech him geschriwwen, hues de keng Loscht enker e Comedy Comeback ze maachen, just enker fir een Owend? Schreift hie mär zeréck, ma du hues se dann emi all. 10 Minutten drop schreift e mer, Falls de wëlls, ech hunn d'Anlag nach vun deemools. An do ware mer un, an do hu mer, do si mer dann higaangen. Do hunn ech dann déi 5 Skripte geholl vun deene 5 leschte Showen. Do hu mer dat emol, si mer enker do emol mam Rasenmäher do duerchgefuer, hu mer déi Saache mol alles ëmgeschriwwen an hu mer gesot, okay, mir maachen eemolege Comeback. Dat war hei am Café. Dat war de Lëtzebuerger Owend, am Restaurant, dat war Lëtzebuerger Owend an dat, wéi gesot, dat war bannent zwou, dräi Stonne war dat sold out. An jo, da maache mer nach eng. Dann hu mer nach eng gemaach, war déi och sold out. Da koum eng méi eng grouss, dat war dann zu, zu, zu Habscht am Centre culturel. Sou, an du sinn Ufroe komm, wëllt Der nach hei, wëllt Der nach do? An du hu mer gesot, okay, elo Feier, Stopp, wa mer maachen, da maache mer elo eppes ganz Neies. An hu mer eis dohinner gesat, solle mer, solle mer net? An hu mer eis entscheet fir et ze maachen. An hu mer gesot, okay, mir maachen eng nei Show, sou, déi mer och elo gemaach hunn an déi och elo leeft. Sou, elo schwätze mer vun der leschter Show, déi ass de 16 Mäerz an der Schungfabrik zu Téiteng. Den 23 Mäerz ass déi grouss Ofschlossparty, wéi mer dat all Joers gemaach hunn, wou mer nach mat anere Kënschtler zesummen a wou mer da fir gudden Zweck spenden. An dann misst reng theoretesch et entweder fäerdeg sinn oder de siwenten Oktober d'Première vun där neier Show sinn. Mee dat ass, dat ass alles elo an den, wéi soll ech dat elo soen, an de Stären. Mir wëllen eis net festleeën, dat, wa mer eppes maachen, mir entscheeden dat ëmmer spontan aus dem Bauch eraus. An bis elo hunn ech ëmmer fonnt, dat wat s de aus dem Bauch eraus entscheeds, ass ëmmer besser wéi dat, wou s de laang, de laang Kappzerbriechtes driwwer méchs. Wou gëtt een iwwerhaapt gewuer, wini der als nächst optrëtt? Jo, mir hunn och eng Internetsäit, dat ass comedy-show.lu. Do fënns de all d'Datumen. Du kanns och Ticketen online buchen. Do kanns de alles. Jo, jo, do fënns de alles, wou mer sinn an all Informa-, wou s de eis buche kanns. An och iwwer dee Wee kënns de op eis Facebook-Säit vun der Comedy Show. Ech wëllt awer, wann s erlaabs, an deem Kontext eng Saach, Mir kréien dacks Ufroen, Firwat kommt Der net op Wolz, firwat kommt Der net hei? Also et ass esou, mir maache selwer keng Tournée. Et ass net, datt mär eis dohinner setzen a soen, okay, mär maache elo eng Tournée. Nee, mir hunn e Konzept, dat ass déi ganz Comedy-Show mat der, ech mengen, dat muss een och emol erwähnen, mat enger, mat enger Firma, CDT Events, déi ganz Technik, déi ganz Special Effects, déi ganz, déi ganz Audio, Sonorisatioun, Video, alles, Luuten, Beliichtung, alles mécht, dat scho wierklech professionell ass. Esou, dee ganze Konzept, dee ganze Package, dat ass e Booking, dat kanns de als Veräin, als Organisateur kanns de dat ufroen. Esou, da kriss de vun eis e Kontrakt, da komme mär dohinner an da brauchs de dech ëm näischt ze bekëmmeren. Mir, et gëtt alles opgeriit. Dat eenzegt wat ass, du muss dann ebe kucken, dass de deng Tickete verkeefs, dass de däi Gedrénks verkeefs, dat ass däin, als Veräin dann och dat, wat s du, wou s de däi Geld verdéngs. Mir selwer, mir soen net, mär komme lo op Wolz, mär sichen eis all zu Wolz, mir sichen eis all zu Grevenmacher. Mir ginn dohinner, wou mer gefrot ginn. Majo, dann hoffen ech, dass et ganz flott gëtt dës Saison, déi nächst Saison an ech wënschen iech nach vill, vill Saison dobei mat Comedy. Jo, mir soe Merci, dass mer konnte kommen a wann, mir kënnen jo enk e Clip dréinen, dann maache mer dat. Jo, voilà. Merci. An iech soen ech Merci fir d'Nokucken an ech ginn iech en nächste Rendez-vous an enger Sendung, déi heescht dann Op Besuch bei wem? Dat kucke mer.